Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ati-ati dokot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinakulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, ata ni di bata di minggu seksa gesimaon, dienet ma jamita tuhita, sian Yesaya bidu 55 ayat 10 rodi ayat 10 tul, songonom ma didok hatan. Ay songon hadadabu ni udan dohot abolas ya langit, jala dada mulak putih tu sih, dajolo di borno hitanoi, jala di bagabi, asamar tuburi, jala di lehon boni tu halak panabur, dohot roti tu halak namangaton. Ikon songonido hataki naruar sian pamangak, dang mulak buti tuau, iko bahenon na do lomoni rohak, jala majadi tu na hutongos. Ay ikut di bagasan lasni roha kamu borhat, jala di bagasan hadameo kamu pataruon. Pangyaron ni akka dulu doh robian suarana maruluk-uluk di jolomuna. Jala nasahau di ladang martopap-topap tangan. Sikak ni tada-tada tubuh masa pinur, jala sikak ni latong tubuh mabunga na khusus. Ima bahen barita di guar ni jahuba, bahen tada saliling-liling na naso olo habat. Ido yanggo sahat, poras madihita saluhutna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite turpuk jami taon, dihakam sada ujahan nama dok, hatani debata gabi pargugu, laho mangulahon lomoni roha ni debata. Songod dia do gugu ni hatani debata, nunga songod dia haguguun ni hatani debata naung tajakon salilengun. Bohado pakorhon ni hatani di bata naung tajakoni, ramos do parbuena di bagasang nguluta. Damang dainang di pasahat di batado hatanaon marhite panurirang Jesai. Toho di ari parpudi ngulu ni panurirang Jesaya. Di pasahat hataon tubang sujahudi na tartaban di Babel. Di pasahat hatani di batao di bagasan pakirimun ni debat. Asa marhamu baun nasidan yan, jala mulak tu debata dohot tu hasit tonganna. Turpukon na patuduhon, na marhagugu uddu hata ni debata, laho patupahon saluhut na sakap ni debata, tubang sona na hinaholongan nai. Songon haguguun ni debata naso hasuhatani do gugu ni hata ni debata. Molo tapatudus tunatar surat di Yohanes sada, ay sadadu di batado hatana, jalanunga gabi daging hatanai, imana di bagasan Tuhan Yesus Kristus, laos di bagasan hataido hanguluan. Haguguun ni hatani di batado, na majadihon saluhut na nasana adong, na paubahon ganuk nasana adong hobar tu sakap ni rohana. Nunga tung masay gudang ragam na pinamasa ni debata, lalaho patuduhon huasona, asa porseya niya jolmai tu ibana, jala dapotan hinauli ni pasu-pasunay. Di jauh debatado hita marhite-hite hatana, asa ro mulak sian hadusau ni, jala ro tu ibana, asa debatana puna, jala hita napuna pasu-pasu. Margugu hatani debata dia kana majakon hatan, jala di pasahat hatani debatai diupamahon songon udad doho abolas naturus ya langit, dang mulak buti hatanai. Na pinangido ni debata dison, ima asa dijakko jolma mahatani debatai, asa hatanai ima na pagabihon di bagasan pasu-pasuna. Songod dia do pajakonota, songon hatani Tuhan Yesus na tersurat di Matius 10 ayat 10 rodi ayat 20.
Imana gabi epistel di bagasan minggu tahun didok disi unang masongot tano na batuon, unang songot tano parsihupion, alay songot tano na dinggamma pajak ponota di hata ni debatay. Taparadi madirita songot tano na dinggan, manang gabi jolma na dinggan, parmianan ni hata ni debatay. Asa tubuh jala marurat, marbona, mardaka, marrating, marbulung jala marparbuin na ramos, jala na dinggan ngulu ni jolma na majakon hata ni debata. Damang dainang, ay tadaw dohaw siyan parbuina, tadaw doha porseaon siyan pangalahona, molo na porsea di debata, jala di jakon hatana dohok dinggan, tari damai sian nguluna na mangulahon lomoni rohani debata, molo di patudos jolma itu hau, molo buni ni mangga do disuan, mangga do parbuena, molo hatani debatado na suan di bagasa jolmai, hobar tu hatani debata ma parbuena, ima haporseaon tu debata, mangulahon holong di debata dohot lan akana asing na tahe na hinalomohon ni debata. Makorhon ulahon tulomoni rohani debatado yang gohata ni debatai. Jala diak kana ubige hata ni debata adong dua pakorhon na. Ima hamatean dohot hanguluan. Molo dang paubahon jala pade makorroha. Hata ni debata boy do gabi papir horroha manang mabahir roha batu saluhutna masa si songoni di bagasan huaso ni debata. Ayat 12 di bagasa turpukon patuduhon las ni roha doho hanguluan molo ditangihon dijakon laos dihanguluhon bangsonai hatana las ni roha soharibuan masa ma dibangsoi dinamalua nasida jala mulak nasida sian habuang ababil. Saya disakapi Tuhan idolas ni roha di bangsona. Napi nangido nasyak kita. Asa satia mahita. Jala maruduk ni roha hita di ibana. Dohot di hasit tongan nai. Ayat 10 tolu di bagasan turpukon. Imana patuduhon mangula jala na paubahon tunadinggad dohata ni debata. Ia bangso ni debatai di paborhak dolaho mangyahi nguluna di bagasan pasu-pasu ni debata. Disalani imarlas ni roha mabangsoi nang saluhut na pangisi ni portibion dohot Maria iya. Molo dijakot dinggan hata ni debata taruli majol mai diganup nasa na dinggan. Ido na didok ni turpukon sikat ni tada-tada tubuh masak pinur jala sikat ni latong tubuh ma bunga na khusus. Ia tada-tada jala di Alkitab didok semak duri imana gabi pangkugai na manusai dang marlapatan manang gabi si pangabati ma akaulaun. Ia sapinur manang di Alkitab didok sanubar ima sadahau na tibo boy sahat tibo na 35 meter jalahau na tugudo hawon laos bulung na pe manotong rata. Ia latong manang di Alkitab didok kecubung ima si bahen nagatal manang haw-haw jala mader-der daging ni jolma molohona ritopna molo dipangan parbuini kecubung boy gabe tenggen manang mabuk binahin ni efek halusinogen na jala sanga gabe disalahgunahon niak kada dana. Ia bunga na khusus manang di Alkitab didok pohon murat hau murat imasada jenis hau na palwarhon uap na khusus manang gabe suasuanan nabui mabahe jolma mangalului akka uap na khususi. Marhite-hite turpukon na nidokna marhuaso dohata ni debata na paubahon parangi di jolma paubahon sian parangi na sudinggan gabi tugu siulahon lomoni rohani debata
sian parange panggugai, panusai, dohot si pangabati, muba magabi si ulahon nadinggan, gabi pasu-pasu, jala si patuluhod diak kadalan, dohot ulahon nadinggan. Di sialani nagabi gulu niak kajolma dohok bangso naung majakon hatani di batai, ima asa unang besokon tada-tada, manang semak duri, alai songo sapinur manang sanobar ma. Unang gabi si panusai, manang si pangabati dia kanadinggan, alai asa tugu manotong ma patupahon nasa nadinggani. Unang masongo latong manang kecubung, alai songo bunga na khusus manang haumurat ma, na mga lehon uap na khusus di bagasan gulmit ningoluna. Laos ima nagabi ko baran ningulu niaka na majakon hatani di batay, jala hola di bagasan hasitongan ni hatanay do taruli, jala talub jol maida pota pasu-pasu hamubaon ni roha, doho parange siyan naso dinggan, gabi siulahon lomo ni roha ni debat. Tutu di sialani dosa dang taluk bejol mai mangula lomo ni roha ni debata. Ido bahed dangadong nangko sahala pejol mai na taluk be mangulahon patik lomo ni roha ni debata. Alai di pasahat debata do hatanai tuhita jolma nah hinaholongan nai di bagasat debata do hatanai. Laos di bagasan hatanai do hasitongan, dohot na sinakapan ni roha ni debata. Hata ni debatado na panguluhod jolmai sian hamatean ala ni dosa. Di sialani ima ganup nasa na mangulu di bagasan hata ni debatado, na talup makahanguluhon hasitongan ni debata. Jala ganup nasa na makahanguluhon hata ni debatado, na pinarguguihon ni debata. Di Heber 4 ayat 12 didok, ay namar ngulu duhata ni debata, jala mapakorhon, jala tumajom sian nasapudang si dua baba, jala torus do disirang hosa dohot todi, ring-ring dohot utoh-utokna, laos dihumi do na sinakap dohot na pinikir ni roha. Di Yesaya 40 ayat 2 didok, nunga malos duhut-duhuti, nunga marurus bungai, alayang ko hata ni debata sayhot do rodi saliling-liling. Jala di Matius 5 ayat 10 didok Tuhan Yesus Kristus, ay hata na sitong do nahudokot Tuhamu, rasi rasa siga langit dohot tanoon, naso tupasiga sian patiki nang kusada, si sia-sia manang sangguri pe, pai masau saluhutnai. Mar hite-hite trupukida mangdainang boto otama ay marngulu jala mapakorhon tuhanguluan saliling-liling na duhata ni debata. Jadi molomian hatanai di jolma, markugu majolmai mangulahon lomo ni roha ni debata, saliling ibana mangulu. Di sialani taparadi marohatta gabi parmianan na dinggad di hatana, jala taparadi nang guluta uduk mangoloi hatanai, sahat tunaramos marparbue ni hatanai, bahin sangap di debata, mertua manau bege, jala nau peop hata ni debata. Amin.